Aliansi Pemuda Pasangkayu melakukan aksi bela Palestina di Bundaran Smart Kota Pasangkayu, Kabupaten Pasangkayu, Provinsi Sulawesi Barat atas aksi penyerangan tentara Israel terhadap warga Palestina di Jalur Gaza. Walau di bawah teriknya sengatan matahari, Sahidin, selaku korlap aksi mengatakan, pemuda-pemudi Pasangkayu yang hari ini turun ke jalan sebagai aksi peduli terhadap Palestina yang telah menjadi korban kebrutalan tentara Zionis Israel. Jadi perhatikan kiri kanan kalau ada dalam orasi tersebut, Aliansi Pemuda Pasangkayu Peduli Palestina menuntut pemerintah, khususnya pemerintah Kabupaten Pasangkayu, untuk turut mengecam bentuk penjajahan terhadap negara Palestina yang dilakukan oleh Israel. Aksi peduli Palestina yang dilakukan pemuda Pasangkayu tersebut dikawal ketat pihak kepolisian dari Polres Pasangkayu. Setelah melakukan orasi, para pemuda Pasangkayu ini kemudian melakukan penggalangan dana dengan berjalan kaki sejauh 3 km dari Bundaran Smart Kota Pasangkayu menuju anjungan pantai Pasangkayu untuk meminta 1000 tanda tangan kepada masyarakat Pasangkayu untuk menolak penyerangan Israel terhadap Palestina. Kita sebagai pemuda-pemuda Pasangkayu mengecam tindakan yang dilakukan oleh bangsa Zionis Israel. Betul nggak, kawan-kawan? Dari Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat, Jamaluddin, Jurnal TV, mengabarkan.